Sawer, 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 sawer. Ronde kedue saq niki, Raden Sakti Sang Mongopang kelawan Dewa Mabuk saking Masih tanding. Masih tanding. Dewa Mabuk puniki pepaduan Sakti Satria Mandraguna saking Dareq Panekan. Penonton, mana suratnya? Raden Sakti saking Sikeling Panegare kelawan Dewa Mabuk saking Dareq Panegare. RW Limpan, Mantang. Terus sane mangkin pepadu saking Setiling Panegare Mastur kang jejuluk Raden ABG. Raden ABG puniki kang maperang kelawan Petir Penyamber alias Pendi. Pendi kang jejuluk Petir Penyamber puniki pepadu saking Dare, saking Paguyuban Panji Katite kelawan Mastur utawi Raden ABG, pepadu saking Setiling Panegare, kawinan Batu Krian Utara. Mastur utawi Raden ABG kalawan Pendi utawi Petir Penyamber puniki durus maperang Wahyu utawi Legong Tanggung kalawan Supriyadi. Mastur puniki kang jejuluk Raden ABG saking Setiling Panegare, kawidanan Batu Krian Utara. Kang maperang kelawan Pendi kang jejuluk Petir Penyamber. Rarisan daweg yang sampun samekta ngangge punak busana prese. Dawegan kebetulan kami ngadang peperangan utawi ngadang rakyat. Ronde keempat sane mangkin antare Petir Penyambar lawan Raden ABG. Ronde keempat. Satu ronde sane mangkin. Raden ABG. Saling sebelah, saling sebelah. Ronde terakhir. Petir Penyambar kelawan Raden ABG sami-sami Dek Jaya alias Sapi. Terus sane mangkin Wahyu Legong Tanggung kelawan Supriyadi. Sesampun niki mate tanding lagu baris ke barak marah. Baris demen anu sebutan. Demen yang mulai. Ritatkala babad puniki mangkin Wahyu kang jejuluk Legon Tanggung kang maperang kelawan Supriyadi. Dinara juluk Supriyadi. Yang sampun kamake anu kurang busane, barisan awak, anu, Siapa paya, siapa sira, onang rupa jagi kesatria-sejati ring tatkala Legon Tanggung lawan Supriyadi saking Sekeling Pandeglang. Penonton, surak! Sawerannya mana ini penonton? Sawer, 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 sawer. Sawer, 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 sawer. Ecokan, lagi ecokan. Ayo, Bang. Ronde kedua. Antara Wahyu, Tanggung, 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 lawan Supriyadi. Supriyadi puniki kadu saking Sekeling Tenggara, Kawedanan Batu Tiang Utara. Maperang kelawan Wahyu, kadu kang kejuluk Legong Tanggung saking Tiba saatnya untuk babak terakhir, yaitu pepadu kang jejuluk dengan Hujan Rintis kang maperang kelawan Gandrung Keselak. Mana tepuk tangannya? Mati tanding. Gandrung, gandrung, bukan legong. Gandrung, gandrung, bukan legong, Pak. Gandrung ini kan gandrung, gandrung keselan. Tak gandrung baru legong nih, baca. Tatkala perang tanding saq mangkin puniki utawi pepadu tanding Hujan Rintis kang maperang kelawan Gandrung Keselan. Gandrung Keselan. Babak puniki sane mangkin mate tanding antare Hujan Rintis kalawan Padu mate tanding sane mangkin. Awan kang jejuluk Hujan Rintis maperang kalawan Teguh kang jejuluk Gandrung Keselan. Hukuman dane dewek titiang puniki jagi andawegan sami para penonton, nonton kurang budaya sasar ring babak terakhir puniki sane mangkin. Sadurungipun surat para penonton. Tepuk tangan para penonton. Hujan Rintis kalawan Gandrung Keselan. Sawerannya mana? Sawerannya. Saweran, mana ini saweran? Saweran, saweran, sawer. Ronde kedua, sane mangkin padu mate tanding antare Awan kang jejuluk Hujan Rintis maperang kalawan Teguh kang jejuluk Teguh, mepadu kang jejuluk Gandrung Keselat. Nyawer dia, latihan. Zoom sekali, Pak, zoom. Ring kalih ronde puniki, ring kalih ronde puniki samangkin. Sawer, sawer, sawer. Tepuk tangannya mana, penonton? Salangan saya dalam tepuk tangan. Tepuk tangan. Masih tanding. Masih tanding. Ronde keempat. Hujan Lintis kelawan Gandrung Keselat. Ya, terima kasih.